Mwthangna bagwi choba ongkhorkha habubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha habubagra. Luku chongraida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Luku chongraida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. जिस दिन हमने एक संग, एक आवाज में अपने दोफा, अपने तिपरासा समाज के लिए बात किया, उस दिन ये दोफा, ये समाज आगे बढ़ेगा। ये हा में अपना ही शासन होगा। Chini ha, chini sason sabo. Swarnajug bo laikha, acche din bo laikha, swarnajug bo laikha, acche din bo laikha. Chwng se pelejakha, chwng pokjagwi tongkha, chwng se pelejakha, chwng pokjagwi tongkha. Tama jora ba phai sokphaikha, borokno borok nuklaiya wngkha. Borokno nainai se borok satokhe. Borok kharsinai borok, uansugwi naidi norok. तो दोफा आगे बढ़ेगा, thansa बढ़ेगा, thansa wngdi. Hani tongphangni biriman naiyawi, phatarni borokno tichokna naikha. Hani tongphangni biriman naiyawi, phatarni borokno tichokna naikha. Bisabo naikha, bisiba nukha, bisabo naikha, bisiba nukha. Taile soi manliya, taile soi manliya. Chwng keboni tola tongya, chwng kebono kiriya, chwng keboni tola tongya, chwng kebono. Jekunu rally ba program organize khaikhe tabuk IPFT thansa khe ma khailai tongo chwng. Tini bo bongni central je committee bai kok salaijakno o bike rally ni twi. O bike rally to actually khwna sini je 21 tarik khwna office orono luku kutum mung panda omoni bagwi si kok pirmung khailai tongo. Hwnkhe borok bo khwna manjaknai IPFT central committee bo sini rally o phainai khwna program o phainai. Hwnkhe tini borok jora kisa hwnwi tini manjak manliya, topho borok bongni flag rohorkha chwngno. So flag no thaiphano tini o rally campaign khwnani sini rally ni bagwi kok pirlainai. Biyang biyang thanai. Tini o Bujongnagar area pura kok pirlainai tei ayang Chontai, Obicharan, Toktu Bazar, Wakhinagar ayang di thangwi gurinai tini o rally. 24 tarikh ni bagwi bo bahai khe preparation? 24 tarikh ni bagwi preparation onek kaham. O 24 tarikh ni bagwi bo kok pirlainai, tini bo o announcement khai tongo chwng. 24 tarikh khwna bo khainai, soni bo khainai. Chwng jotono 24 tarikh o Lephunga hati o kuthumlai ek loge chwng nokhlaina chwng Khumulwng. Join khlaimani yagulo, alliance wngmani yagulo bo bahai response tabuk? Response onek kaham. Miya Lephunga hati, Obicharan hati, Borkathal joto jaga baji soklaikha. Tiprasa rok tongthokjagwi public rok nokhor baikha. Wngkhe tini bo soklainai, tini norok nukha na bike rally bo kwbangma joto lukurok nokhorlaijak o thansa ni mari no hamjagwi. Alliance wnglaimani yagulo to dui montri, cabinet montri Tiprasa tong, borok tikhlaijagwi mano, sorkarni bo tikhlaijagwi mano. Borokni o dedication no norok Tipra Motha hai khe, Tipra Motha ni leader rok bahai khe nahar, bahai khe kha khamya? Chwng onek bongno borok je step naharmani je omo onek kaham, chini Tiprasa ni bagwi naharo, chwng bongno support khainai, jeswk poito chwng bongno logi ri tongnai, jeswk poito borok thansa, mane, kom sanai, logi ri thanai chwng bongno. Nangkukmani jora, nangkukmani jora, jora. Step ni jaban. Nangkukmani step onek om Tiprasa ni bagwi, chini hamkrai ni bagwi.